Yi niŋdi binshɛɣu maa, di ku tooi chɛ ka nambo chee gbaai ma ni. Man nini guuya pam ni tooi ku kuhi subila, ka ʒim ku chɛ ta kaman ku yuun li ka nambo chee bi mali ma ni. Yɛlli yi ti paag a, ka n yɛli ni n be ŋuna Naawuni jaami, o pun dahimla shɛba ka ti dahim a maa. Jamal miri ka a kumda, zaŋmi yɛlli kam zaŋ jɛli kpiɔŋlana Jamal. Chɛli fabila, Naawuni mi a yɛla. Naawuni daa larigi ma bi so maa, o lan ka o nyɛvili ni. O gba daa dɔɣimi ni bɛ zaa lan kani. Bɔɣa mali tiri o maa. Bɔɣa zaŋ li ti o ni o niŋ. O ni bi pa ŋɔni maa, yi o bi tumdi tuun shɛli, yi o ni bi deei ŋɔ maa di bimdi shɛba namdanima. Nyin mi n-nyɛ anabi yiŋ bia bee o? Bɛ fakitiri mi n-zaŋ li niŋ amaana. Mani n-su li ka so kobo m-be di ni, yi ni zaŋ li niŋ amaana, gbibi li Naawuni zuɣu. Ka wula ka a ti daɣi daɣi la? Andunia n-daandaa ŋɔ, miri ka a ti yi tahima jɛmmal a Duuma Naawuni n-daanda ŋɔ. Nyin dee kpaŋsim la imaani yɛlibiɛrili kam di ni paag a. Zaŋmi li jɛl a Duuma, nyama yɛlli n-kani n-ka a tariga. Yɛlli kam malila di kpaashee. Man laɣimla n nintam n-guli n Arifa dubu dali ni n ti kuhi nintam maa ka Naawuni maŋmaŋ baŋ ni m mali nintam. Jamal miri ka a kumda. Zaŋmi yɛlli kam zaŋ jɛli kpiɔŋlana Jamal chɛli fabila, Naawuni mi a yɛla ya.